Kardom kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Lapen isi neli nangkethanji alam do, neli ta isi YouTube channel kangpudun do team pen. Lake subscriber do ave labang chinidetlo he. Labang laso alam abang pudamdetlo. Muthe non neli nangpeklang pon-ikji lake comment nangpidun atum aphan he. Ning sampik anlo de, Jewel Ingti, nice. Thank you, bro, thank you. Anke lapen adun dothulang. Chesong Timung, keep it up. Thank you, bro, thank you. Lapen aro dothulang lake KHB King Vlogs, new subscriber. Oh, thank you, bro, thank you. Ba, ning sampik anlo de. Lapen Clarkson Production Channel, lake Mojelo Korte atum. Thank you, bro, thank you. Lapen adunthu dothulang, nang subscribe dun lake, neta nang subscribe etlo de. Tangho. Komatlo lake Abhijit Tokbi. Thank you de, thank you korte, thank you. Lapen aro dothulang lake kopilo, Hemphu Ingti, ne nang subscribe lo bro. Thank you bro, thank you. Lapen aro dothulang lake Dalimi Kramsapi pu, langmesenlo pu. To, thank you lo de. Lapen aro kaprek a video along langdamthu sinang. Labang ke subscriber ke Justin Teron. New subscriber lo korte. Ne channel ta nang subscribe tha pu. Neli nang channel ta nang subscribe pidun lo de korte de. Lapen last abang ke Social Active. Kam do ti phangcho pu. Thank you, thank you, thank you. Lasi pini video abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave nang support dun pote di neli ning ingsampiklo nanglitum aphan lapen ansose nangpele dunji aphan, nang share pi-ik tha lapen nang subscribe dun tha, like nangpidun tha lapen comment ta ansose kijumi nangpidun-ik tha, ning sampik anlo de lapu-an nanglitum nangcherapdun apot. To, kardom nangpajir-iklo de ho. Kardom nangpajir-iklo de ho. Kardom. Kadokave aphan ta dome thakme.